Lastu tempunan aki den notisia ta bini hopi dilanti delinkuensia hubenil, atrako riba turista, atrako te asta den bo kas, ladronisia di outo i hopi krímen mas. Awe nos ta un biaha mas den kaya pa nos wak kiko e hendenan ta opiná tokante di esaki. Pa mas detaye, awe nos tin Josetti huntu ku nos. Danki, Shaina. Awor aki nos ta ban wak kiko e hendenan ta pensa tokante e oumento di kriminalidat den e lastu tempunan aki. Ban ku mi. Lastu tempunan aki nos ta tende ku tin un oumento serio den kasonan di atrako. Kiko mener ta pensa djesaki? Oumento di atrako nos ta mira, nos ta sintié tambe. Mi ta kere ta e situashon na e momentonan aki. Kos ku ta bira, tempu ta birando difísil. Anto hopi hende ta kai den den kosnan ku no ta bon. Pero mi ta kere ku ta mundialmente, no ta aki so. I di kual manera mener ta kere nos por trese un solushon na esaki? Ya, e solushon ta nos kada un mester purba pa biba e bida manera mester bib'é bon. E mester no bai tras di kos malu. Ser konsiente ku e tempu ta ta malu awor aki, tempu ta kosa, pero keda riba bo pia i purba hasi bon. Mi ta kere hasiendo asina nos por baha e kriminalidat. Tur dia nos ta tende di ladronisia di outo, vehíkulonan di otro ku ta wòrdu hartá. Ki bo ta pensa djesaki? Ya, mi ta pensa ku sta li manera bo no por kohe un kos di hende pasobra e nan bo sa kon duru nan a trapa e no. Bo por manera? Anto ki solushon bo ta kere nos por ya trese na esaki? Ya, mi sa kuminsá duna e hóbennan ku ta hòrta un trabou òf so, buska moda ku nan por haña trabou pa nan progresá, ya nan dun kohe kohe hende. Bon ya, mi ta pensa ku nos ku ta hóben mester duna bon kon ta bisa esei nos bon voorbeeld pasobra Kòrsou mester drecha. Nos ta hopi atrasá na Kòrsou anto e kriminalnan no por sigui. Anto ki konsekuensia meneer ta pensa ku e tipo di susesonan kriminal aki por tin riba nos turismo? Bon, si e sigui asina aki, nos ta nos ta malu kaba ku kofi ku tur e kon ai. Si e sigui asina aki si ora si turistanan haña mas miedu, si ora nan bai afó, si nan konta ku Kòrsou ta atrako aki kon ai, e ta bai bira rònt mundu un poko bisa otro anto e ta bira un problema mas grandi pa nos, anto nos turismo ta bira mas ménos. So tur ku ke bin abou e ora e ta bai tin e miedu mas e kon bunita Kòrsou ta. Tin un oumento den kasonan di atrako. Kiko bo ta pensa di esaki? Ami ta pensa ku gobièrnu tabata parisié un promé i nan no ta hasiende mas, el a finalisá na 31 di desèmber i esei mi ta kere ta un problema ku awa ku hende nan no ta hañando esei mas, anto nan ta sali busk'é di otro forma. Ladronisia di outo a oumentá. Ki bo ta pensa di esaki? Ku nan tin stòp no, e nan tin kuminsá traha, men ku komi ta traha pa nan gana semper komo nan gonan e gonan e. Hinka nan den un mi sa un otro un kopa nos stoi hala fo'i kaya stoi hasi malu. Danki.